No puedo hacer toda la ocultación de un lado y luego toda la del otro lado. Siempre va a ser comparativo. Comienzo un campo de Cronin, voy con el siguiente campo de Cronin. Y de allí comienzo desde la región subclavicular izquierdo, subclavicular derecha. Puedo hacerlo zona por zona, como en forma de zigzag, o puedo avanzar desde la zona subclavicular izquierda a la derecha y de una vez bajo y luego voy a la siguiente. ¿Sí? De esta manera. En la zona anterior voy a hacer por lo menos en 4 puntos. Luego me voy a ir hacia la zona posterior y por último voy a ocultar los laterales. Para ocultar la zona anterior, el paciente solamente debe estar con ambos brazos a los lados y en para la zona posterior, ahí sí debo pedirle nuevamente que se abrace o que coloque sus manos a nivel de los hombros. Abrace. Ajá. Y voy de nuevo de forma comparativa, desde la región interescapular. Comienzo acá de este lado, izquierdo, me voy a la derecha. Bajo, me voy a la izquierda. En cada punto donde yo me coloque, debo esperar al menos 2 ciclos respiratorios. Es decir, si yo coloco acá, le voy a pedir al paciente que respire 2 veces antes de yo pasar al siguiente punto. Y además debo pedirle que respire por la boca. ¿Sí? No puede respirar por la nariz. ¿Por qué? ¿Qué puede pasar si el paciente respira por la nariz? ¿Por qué no puede respirar por la nariz? O si puede, ustedes me dicen. ¿Puede o no puede? Alguien diga a alguien, alguien llame a alguien. Para que la corriente de aire sea homogénea, o sea, porque si hay una secreción o algo por la nariz se dificultaría el sonido. Ajá, yo voy a escuchar ruidos agregados que no van a venir de parénquima pulmonar, que es lo que yo estoy explorando, sino que van a ser ruidos transmitidos de cualquier secreción que esté en la vía respiratoria alta. Y yo ausculto es para explorar vía respiratoria baja. ¿Sí? Inicio desde la tráquea. ¿Qué ruido patológico conocen que se puede auscultar a nivel de la tráquea? ¿Qué leyeron de ruidos patológicos? Me voy a dar con este por la cabeza. Ninguno. Lo escuchamos realmente. Yo escuché el video, pero de ¿Pero yo me cuál acuerdo es? de- ¿Cuál es el ruido respiratorio patológico que van a encontrar a nivel de la tráquea? Eso lo tienen que saber. Imagínense si la práctica fuera mañana.